Jampang terkenal zaman dahulu. Kumis melintang, dadanya berbulu. Si Jampang emang gak kenal malu. Di mana warung utang lulu. Cakep. Rampang buah kuini yang kena buah buni. Si Jampang gak takut sama kompeni, tapi dia takut sama bini. Cakep. Sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe. Wassalam.